Ropili Women Farmer Producer Company Limited te an ni tunga hian ayeng an process dan ganyan do ni ai hi ayeng chi ni ya Noi aron tatna na pai na ron suak la tin ta ni yan ba ron ka pai na ta hey hi atan tu slicer ani ya slicer na si ani ya ahian atan tu na semua dia sadan hi adjust ni dek ko bani ni apho ro na acham barania adian an da ro thin ya lum sum sum lum ham ham mai hi ayen pho ro ni Ege ang poro sa ni. Hi sing padang hian hatiang a thal hi ani rualin a powder ayenga siam sa in an thal so le thin bok ani